Azordi dan kat kwin Moris, dimoun so regar tourne ver kat bor. Popilasion pe atann avek inpasians ki dimoun Kat Born pou fer, ki desizion nou pou pran avek sa eleksion ki pe vini la. Dimoun finn degoute. Dimoun ape dekouraze. Pli grav, kan ou trouv popilasion ape perdi konfians par lafason laklas politik ape met sa pei la an otaz. Zot finn fer tou kalite koustik pou fer nou vinn bann bourik. Zot finn melanz tou kouler, swadizan pou pintir nou lavenir. Zame, zame ki apel zame dan listwar nou pei, laklas politik finn tom dan enn bases kouma nou pe trouve azordi zour. Zame finn trouve sa, enn bases total. Zot finn kras lor memwar bann gran tribin kouma Guy Rozemont, Pandit Sahadeo e Manuel Anquetil. Napena respe, pa finn konn valer enn Renganaden Seeneevassen, Sir Abdul Razak Mohamed, Chacha Ramgoolam. Mem Anjalay Coopen pe fer laraz kan li get kouma sindika ape diviz laklas travayer. Tou dimoun pe trouve, tou dimoun pe gete kouma nou sosiete pe pouri de zour an zour. Kouma lemal pe fane lor later Moris, fer gagn per dan ou prop lakaz, fami pe gagn per, ziska mem ou lisien pe gagn per. E ou la, bizin met kamera pou vey ou prop lantouraz, kot nou pe ale? Kan ou mazine, dan lepok nou gran fami, bol kari ti pas dan lame tou nou vwazin, nou ti pe viv kouma fami. Azordi bann lekol fer enn retar 10 minit pou retourn piti lakaz. Panik dan fami, ou gagn per. Bizin bes latet kan ou mars lor sime. Pa kapav get dan figir, sourir finn disparet. Dimoun strese, dimoun araze, dimoun demotive. Ki li dan lakaz, ki li dan travay, ki li lor koltar, napena sekirite. Laklas politik finn amenn nou pei dan enn sitiasion katastrofik. Zot tou koupab, sakenn dan so fason, responsab pou tou sa problem ki pe afekte nou sosiete. Ou pe koz progre? Finn ena boukou, boukou progre dan nou pei. Me se laklas travayer, ikonpri bann intelektiel, ki finn amenn rises dan sa pei la. Nou finn anvoy bann afame gardien lamal gato. Zot finn pran nou pou zot boufon, finn kras lor nou vot, souzestim nou lintelizans. Nou ankoler. Nou bien, bien ankoler, e nou gagn drwa ankoler. Sa eleksion ki pe vini la, fami, se pa enn eleksion zeneral, sa. Li enn kado Bondie, sa, pou teste nou krwayans dan lebien. Ou pa trouve? Napena program elektoral. Pena promes elektoral. Se enn kafouyaz total. Zot finn dekouyone, finn ariv kot pa kone. Les mo dir ou, ofon zot leker, ena pe priye ki pena eleksion parsiel. Parski se li ki tas lor poto, dife dan Lanka. Dife dan Lanka. Sa eleksion la, li enn lokazion an or pou dimoun Kat Born montre so valer, montre so lintelizans, parski touletan dimoun Kat Born finn mark listwar politik sa pei la. Ase, nou finn degoute. It's time for change. Ti vinn divan nou laport kouma frer, nou ti krwar bann sover. Kouma eleksion fini, bizin met lake kouma sarite, pran nimero pou explik ou douler. Napa li sa, tchouptchap, bas. Kanpagn elektoral? Ki kanpagn elektoral? Fode pagla mem la, pou al deranz dimoun divan so laport. Hein, fer port-a-port, li bizin ouver so laport, kan so prop fami pa vinn divan so laport. Pitie pou gete, mo dir ou. Kouyonn bel, bel zom, parmi enn intelektiel, bate mem lakol, fer zot desann lor koltar, kit fam zanfan dan lakaz pou vinn gardien oriflam. Lager pou dipin somon, sa kanpagn sa, ena inpe respe pou prop dignite. Pa fini, met task force, sanse bann gran koneser pou desifre lalis elektoral. Fer kone o pli vit posib konbien votan ena dan tel ou tel kominote. Ti nasion, gran nasion, se sa linite nasional. Pli malsin ankor, mo pe dir ou. Al dan tou legliz, fer lapriyer? Non, zwenn sef relizie, diboute divan, divan akote prezidan, enn ti donasion, mari benediksion, fini gagn eleksion. Pli degoutan ankor, zour eleksion, grate, bizin grate, grat partou kote, al rode kot ena andikape, al rode kot ena dimoun malad, bizin fer vote, transpor stand-by, degaze. Kan li ti dan lasoufrans, kan li ti dan lapenn, pe dimann osekour, napa ti ena personn, pena transpor pou amenn li lopital. Enn pese sa. Ou kone, touletan mo finn konpran dimoun so soufrans. E kot kapav, mo finn touzour mark mo prezans. Alor, pa akoz zordi krapo kandida, mo bizin al tou lanterman. Tou lanterman dan kat born mo bizin ale, zoli bouke par deryer, fer figir bien, bien tris, e si kapav zet enn ti larm, kiete sa? Sinpati ou lipokrizi? Ou pa kone, al dimann ou piti. Fer reynion ti dimoun anba latant, propriyeter lakaz labous dou, vinn asize, vinn fer boukou. Randevou gran dimoun, dine dafer an prive, silvouple. Ou pou gete la. Me gete la, konbien lamone haram pou fane dan sa kanpagn la. Tann mwa bien, bann frer, sa eleksion ki pe vini la, se enn lokazion ki Bondie pe ofer nou pou nou montre laklas politik, se nou ki pran desizion. E finn ariv ler pou nou deside si vremem nou kontan sa pei la e nou gagn traka pou zanfan dime. Pandan plis ki 40 bann ane mo pe sante, krapo pe kriye mem pou lintere sa pei la. Finn lager lor tou fron pou enn sosiete meyer. Dimoun pans sa ki li le, dimoun koz sa ki li le. Krapo pou kontigne kriye, parski mo konsians kler, mo konsians prop. Ki ou pe krwar? Enn extrateres ki finn desann lor later pou vinn kas gran gran pake? Non, fami, avan ki mo kit later, mo ti anvi trouv lesourir lor tou figir dimoun ki pe soufer e tou bann ki dan lamizer. Fer mama Moris kalme so koler, samem mo lapriyer. Kan mo pe koz laklas politik, mo pa la pou detrir parti politik, mwa. Mo pa kapav detrir listwar Parti Travayis. Mo pa kapav detrir listwar PMSD. Listwar MMM pa kapav refase. Mem IFB finn tas dan memwar. Seki nou bizin fer, fer zot konpran ki nou finn degoute ar lamanier ki zot ape fer. Anou al ekrir listwar. E pou ki dime zot pa fer mem erer, finn ariv ler pou nou donn zot enn gran klak. Ou kone konbien dimoun dan sa pei la ti pou kontan li trouv dan ou plas? Si li ti kapav pey ou pou gagn sans pou li al vot dan ou plas, li ti pou aksepte fer enn lot det pou li exprim so koler. Reflesi ki valer sa lakrwa la ena dan ou lame, mo bann frer. Pa bliye ki sa lakrwa la, li sakre sa. Ki li dan lame enn milioner, ki li dan lame enn somer, ki li dan lame enn fonksioner, sa lakrwa la reprezant lavenir. Ki li dan lame enn droger, ki li dan lame enn kosioner, mem dan lame enn voler, lakrwa la ena mem valer. Mo fer enn lapel bann zenes sa pei la, destin nou pei dan zot lame. Mo fer enn lapel lapopilasion, zot tou konserne dan sa eleksion la. Anou fer li vinn enn eleksion zeneral, refleksion dan kat kwin Moris, desizion dan kat born. Krapo lizie se enn sinbol. Anou fer kat born vinn lavwa sa pei la. Gramersi Bondie. Bizin lev lame set fwa o siel. Bizin dir mersi Bondie ki enn sel krapo ki pe kriye. Si tou krapo dan sa pei la koumans kriye, se enn long lanwit mare nwar li pou anonse. Mersi, mo pou revini.